Jalan orang yang lain daripada tarekat ahli sufi, maka yaitu bukan jalan semata-mata menuju akhirat yang menyampaikan ia kepada Allah. Dan jikalau ia mengaji 1000 kitab yang lain daripada kitab tasawuf itu sekalipun, maka yaitu tiada dinamakan menjalani akan jalan akhirat, dan tiada dinamakan akan dia ulama akhirat, dan hanya saja dinamakan akan ulama ahli dunia jua. Jadi, nyoe tapahami beugét kalimat nyang neubicarakan nyoe, meunyoe teukeudi salah bak tapahami, takot pemahaman geutanyoe, sehingga timbul ataupun pembicaraan yang hana peureulée, bahkan jeuet keu fitnah. Nyang geuneuk peugah bak geutanyoe, tameurunoe iéleumé nyang laén daripada iéleumé tasawuf. Lagée cuntoh, adakala tameurunoe iéleumé usul fiqh, adakala beulajar iéleumé nyang geuboh nan meusé iéleumé badi' ataupun iéleumé bayan, ataupun iéleumé ma'ani. Adakala iéleumé-iéleumé nyang laén nyang tameurunoe lé geutanyoe, cuman khusus iéleumé nyang modern nyan hana tapeuroh meurunoe iéleumé tasawuf. Nyoe han trok geutanyoe geupeugah bak nyang geunamanya, nyang geuboh nan deungon ridha Allah, ataupun han trok geutanyoe bak tacita-cita tajalani udeb nyoe untuk trok u akhirat. Peue sabab? Kareuna bak iéleumé nyang seulaén daripada iéleumé tasawuf, hana geupeugah trok, troh sampai trok bak muphom jalan akhirat nyang menyampaikan geutanyoe bak ridha Allah. Hai ta cuntoh. Ha, nyang ka jeuet nyoe bék salah muphom. Meunyoe salah muphom nyoe takot-takot salah masalah ndre. Biraya jeuet keu masalah. Ha. Tameurunoe iéleumé fiqah tanpa na iéleumé tasawuf. Nyoe han trok geutanyoe. Hana trok ikhlas watée taseumayang lé geutanyoe, hana ikhlas bak seumayang nyan. Tapuasa beutôi na taniet roh geutanyoe ureuëng nyang peubuet ibadat. Teutapi lé geutanyoe na ria hana taturi, na ujub hana meukri. Meumasalah. Han, makanya, meunyoe teukeudi salah muphom, kheun lheueh buet meuroh treuk geutanyoe lagée Imam Syafi'i peugah, ureuëng meurunoe iéleumé tasawuf tok hana geumeurunoe iéleumé fiqah, nyan bangai. Peue bangai? Bangai daripada menerima masalah. Jahil geutanyoe dengan semua masalah. Bahkan Imam Ghazali sendiri neupeugah. Ha, peue neupeugah lé Imam Ghazali? "Laisa ridha, laisal halim inda ridha, walakinnal hilmu indal ghadab." Hana geukheun ureuëng nyang rayeuk gaséh sayang. Hana geukheun ureuëng nyang halôh peurasaan, taiem watée trok watée peugah haba. Jadi, lé geutanyoe tapeubiyeu, "Laisal hulum inda ridha." Tidak dikatakan orang yang punya kasih sayang, artinya sifat halim, meunyoe lé geutanyoe taiem, taiem droe watée takalon buet salah. Meunyoe teukeudi Imam Ghazali lagée nyan geupeugah, salah that muphom, meunyoe teukeudi ureuëng geumuphom tasawuf, hom keu ikah. Ka peubuet, ka peubuet, ka ju, putra nyang ka peubuet, ka peubuet, keu na droe keu ngon Allah. Ha, taiem meunan. Sabai tanyoe saleh modern nyan, nyan kon saleh enggo. Pembiaran masalah. Keu lheueh buet meuwot-wot gob salah tanyoe. Sabab na amar ma'ruf nahi mungkar. Peurintah bak buet gét, tham bak buet brok. Meuseu teukeudi lé geutanyoe tajak droe teumantong beutrok, tapet mata gob trok ngon han trok hom mi. Nyang meukaleueng ngon ayat Quran baki. Ha, maka beumeuri-meuri. Ha, bèk meuka tapeugah ju tanyoe. Sang-sang tapeugah lé geutanyoe kan sufi tingkat tinggi. Ka deuh taeu arah tanyoe. Ha, nyan ramé ureuëng modern-modern nyan. Nyang masa-masa óh watée ka dudoe-dudoe. Bahkan ka uroe nyoe ka beurojéh-beurojéh. Kiban si nyang geukheun ureuëng halim, "Walakinnal hilma indal ghadab." Watée tangieng salah, beungéh teuh. Talawan salah nyan. Watée tangieng hana beutôi, beungéh teuh. Ét na tabeungéh, ét na na mampu tanyoe. Ha, artinya, ureuëng nyang kalon buet mungkar, "Man ra'a mungkaran falyughayyir biyadih." Ureuëng nyang kalon buet salah, meunyoe ék geuteugah deungon keukuatan, geuyue teugah. Oh, han ék. Ha, fabiqaulih. Geuyue teugah deungon peurkataan. Geuyue peugah, han ék cit. Ha, han tajeuet peugah tanyoe. Kareuna hana keukuatan teuh. Fabiqalbih. Maka geuyue beunci deungon até. Nyan beunci deungon até, bék roh geutanyoe ureuëng nyang ngieng kalon sabe. Nyang geukheun beunci deungon até, beutôi-beutôi tanyoe hana galak teuh, dan tahindar diri bék sampai roh geutanyoe ureuëng jak ngieng buet salah nyan. Nyan. Jadi ureuëng nyang meurunoe iéleumé tauhid tok, gaya hana geumeurunoe iéleumé fiqah, hana geumeurunoe iéleumé tasawuf, nyang na tauhid. Nyang peunteng beutayakin na Allah. Masalah seumbahyang hana seumayang hana masalah. Adak seumayang keu u tunong, keu u barôh, keu u laôt hana peue-peue. Pakon? Allah geuteupeue tanyoe ho keu tadong. Nyang peunteng até beupah, nyan jawai. Nyan ka salah, ka salah cok sikap. Jadi Iblih nyoe carông jih. Ipeugisa meunoe, ipeugisa meudéh, ipeugah lagée nyoe, ipeugah lagée jih. Maka lé geutanyoe beumuphom, beumeungerti aturan cara beuribadat. Kaifiat ibadat neupeugah dalam kitab fiqah. Untuk tapeusah ibadat geutanyoe tawoe bak Allah. Óh lheueh nyan lé geutanyoe beubeutôi taibadat hanya keu Allah. Nyan geukheun hana syarikat geutanyoe bak taseumah Allah. Kana geukheun lé ureuëng jameun, kaphé blah di laôt iseumah patong. Kaphé meuja krong iseumah tika. Nyan haba ureuëng beurujih. Jadi nek-nek geutanyoe geupeugah, ha, kaphé blah di laôt iseumah patong, kaphé meuja krong iseumah tika. Peue nyang keuneuk peugah ata nyan? Ureuëng ibadat hana ikhlas. Ka lheueh neupeugah dalam kitab Ihya Ulumuddin dan juga neupeugah dalam kitab nyoe nyang geukheun syirik. Seudangkan geutanyoe lam seumayang kana takheun, "La syarika lahu, wa bidzalika umirtu." Lam seumayang tapeugah, "Inna shalati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Meunyoe kaphé seumah patong sika buet droe. Nyang sayang teungku, ureuëng meuja krong geuseumah tika. Artinya, geutanyoe taseumayang tikui tangah, teusét lidah-lidah teuh. Tapi nyang kubé buet inti ibadat tanyoe hana tateu'oh. Keusoe taibadat? Lillahi rabbil alamin. Artinya, tidak ada nilai ibadat geutanyoe nyang tapeubuet keucuali seumata-mata tapeuleumah bak Allah. Hana pakat peuleumah bak ureuëng. Mai eu lé ureuëng, ka eu, ka eu, han ka eu tan keuh. Taibadat lé geutanyoe, ingieng lé gob, hana ingieng lé gob, geutanyoe lagée nyan taibadat. Ha, meunyoe teukeudi ramé ureuëng kalon, lagée nyan tapeubuet, hana ureuëng kalon, lagée nyan cit tapeubuet. Tapi meunyoe teukeudi kalon lé ureuëng rukuk treb-treb, keureuléng lam na ingieng teutroe, ku nyan panyang lom taseubeh. Ha? Nyan geukheun peue? Ria. Peuleumah bak ureuëng. Tanyoe ta-azan, meunyo ramé ureuëng deungoe, meunyo hana azan-azan hana jadi. Ka azan nikah, sabab dit ureuëng. Oleh kadangkala lé geutanyoe peue, tajak seumayang, tajak seumayang bak jamaah. Nyan seulama hana ngieng lé ureuëng nyang tatuju, hana tajak-jak. Wék-wék na bak pintoe rot. Tôb lé pintoe rot, buka lé, tôb lé, buka lé, teuka eu lé ureuëng, barô pura-pura peudeh honda. Ngon ipeugah lé ureuëng jeuet that ka ibadat jih ka saleh ka jeuet keu aulia. Nyan meunyoe meunan-meunan, nyan hana si. Peue hana si? Hana hi. Hana hi ureuëng ibadat lillah. Meukiban cara teuma tanyoe ngat tatu'oh? Oh, ngat tatu'oh nungku le cara. Dan treb cara nyan. Meunyoe Allah Taala geuneuk peumudah bak geutanyoe cara, nyan hana treb jeuet teuh. Meunyoe Allah Taala hana geuneuk ridha geutanyoe, tabeuet-beuet na han item jeuet teuh. Maka jih nyan hase ngon tabeuet mantong. Nyang ka tateupeue lé geutanyoe wirid sikrek dua, tabaca. Miseue lagée cuntoh, "Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus salam, fa hayyina rabbana bis salam wa adkhilnal jannata daras salam. Tabarakta rabbana wa ta'alaita ya dzal jalali wal ikram." Nyan untuk peusejahtera até, peusejahtera keuhidupan. Tapeusejahtera tujuan. Na faedah. Meunyoe lam Quran peue kheun, "Salamun qaulam mir rabbir rahim. Salamun qaulam mir rabbir rahim. Wa ja'alani minal mukramin." Na goe tabaca bak Yasin teubiet. Jadi, meunyoe "Wa ja'alani minal mukramin", mulia nyan kan gara-gara geutanyoe na dumpeue teuh. Nyang geukheun ureuëng mulia, meunyoe muphom ureuëng, kiban hi mulia. Mulia manusia le waréh ngon kawöm geupeugah. Ramé ureuëng tulông, óh watée le saudara. Inan iduek mulia, nyan haba ureuëng awam. Jadi, mulia manusia nyoe, watée le péng, nyan mulia, ramé trok syahara. Kon meunan mulia. Mulia nyang geuubé buet nyang geupeugah mulia lagée nyang geumaksud dalam kitab, Allah Taala geupeumulia hamba lagée doa bak tabaca-baca. Nyang keujeuet nyan seulama buleuen Ramadhan nyoe, peue leubeh-leubeh lé geutanyoe peue nan nyoe, buet laén sikatan. Tarekat ka lheueh tacok, Yasin Fadilat ka lheueh tacok. Tarekat jih tabaca, keupeue payah meutarekat? Teukeudi na salah bacut sapat deungon urat, meusambong teuh. Ha, meusambong ureuëng yue na. Na cara, na ureuëng tanggong jaweueb. Man ibadat tanyoe ék tanggong jaweueb lé ureuëng laén. Oh, nyan tanyoe sama dengan meunyo nyan tatanyong, ti hana muphom masalah ibadat lom. Memang meutarekat ibadat na. Ha, na syafi'ul musyaffi'. Nyang keuubé buet teungoh peurtolongan dari Allah geujok bak Nabi Muhammad. Óh lheueh nyan na peurtolongan antara ureuëng mukmin deungon ureuëng mukmin. Malam Quran geupeugah, "La yajzil waladu ala walidihi," lagoe. Yak bela nyang hana geuidhin lé Allah Taala nyan hana cara. Tapi meunyoe deungon idhin Allah, insya Allah Taala. Lagée cuntoh, ha, lé jameun kan, na ureuëng nyang geuboh nan gobnyan, ha, geukheun lé ureuëng Ahmad bin Masakin. Baroe jih awai-awai jameun. Na sidroe ureuëng meulimpah gasien. Sampai-sampai nan gobnyan Ahmad, ayah gobnyan Masakin. Memang nyan gasien. Jadi gobnyan óh watée ka rayeuk geuh, udeb gobnyan dalam keumiskinan. Awai, ayah gobnyan ureuëng kaya, saudagar, le geujok modal bak ureuëng meukat-meukat. Singkat cerita, bak saboh uroe Ahmad bin Masakin gobnyan jra, jra peue nan, jra bak geumita péng. Beutôi-beutôi teujeupit. Aneuk ka deuk i rumoh, peurumoh deuk i rumoh, hana geutoho jak, geubeudôh geuteubiet. Watée geuteubiet geuwét-wét, geuwét-wét ban saboh nyan, nyan ka meuuroe aneuk geuh hana jipajoh makanan, tapi ibadat lagée biasa. Ha, ureuëng saleh. Ha. Jadi bak geujak-jak, óh watée dudoe, na ureuëng bi makanan keu gobnyan, na ruti dua krek. Karena na geukeureuja biôk geucok péng nyan geubloe ruti nyang dalam até gobnyan nyoe kana makanan keu keuluwarga. Jadi teungoh geuwoe geukarat geuneuk puwoe makanan keu aneuëk peurumoh meukaleueng bak jalan bak simpang. Na aneuëk yatim lam lingkue mak dua boh, ie mata ka meuléng-léng ka leumiek deuk. Geudong, geudong geungieng até aneuëk meutuwah nyan. Sayang geuh. Keuluwarga droe geusayang geuh cit, aneuëk geuh rumoh ka leumiek-leumiek cit. Geukheun lé mak aneuëk yatim nyan, "Hai hamba Allah, neutulông lôn. Neusayang siat keu aneuëk lôn. Nyoe aneuëk meutuwah nyoe si aneuëk yatim, deuk-deuk troe kôb treb ka. Dan nyoe gohlom na makanan mubacut. Ka leumiek aneuëk miet lam lingkue mai. Ha, lôn sidroe ureuëng janda nyang hana beulanja ngon lôn bloe makanan, neusayang keu aneuëk meutuwah nyan." Hana mo teuingat geuh lingkue mana. Ha, ék geupike lé, geucok keusimpulan. Geucok ruti nyang na bak jaroe, geujok keu ureuëng inong nyan. Kon sikrek geujok bandua. Karena aneuëk miet nyoe dua droe. Geukheun lé Teungku Ahmad, "Nyoe pat makanan nyoe, neucok, neujok keu aneuëk miet droeneuh." Geuklik ureuëng inong nyan breb-brok rhik mata geuh, teuharu geuh. Padahai geuteupeue lé ureuëng inong nyan, hai geupeugah, "Aneuëk lôn deuk," geukheun lé Teungku Ahmad, "Aneuëk lôn Teungku leubeh deuk." Ka geumeudawa-dawa ngon deuk, kan? Ka itée tameudawa-dawa ngon droe kah? Itée ngon droe meudawa. Ureuëng nyan ngon deuk. Geupet mata lillahi ta'ala geujok. Lillah geujok. Ya aneuëk manyak nyan teungoh jiab makanan breb-brok rhik mata. Seunang ina, dumpeue na. Ya ureuëng inong nyan bulut tanoh geuklik. Karena ka hék geuh geumeulakée hana soe jok. Geubeudôh Teungku Ahmad nyan kon geuwoe rumoh, hai peue geuwoe rumoh mah hana sapeue na bak jaroe geuh. Ka geungieng aneuëk geudeuk lom treuk. Geubeudôh meugeujak trok u seumeujid. Geubeudôh geujak u seumeujid, geutôi seumayang ka meuratéb-meuratéb keudroe geuh hom ka geumeunan ju hai geupeureumeun. Jadi na ureuëng jok, ureuëng nyang jok péng bunoe keu gobnyan untuk geubloe ruti, yaitu na salah sidroe sahabat gobnyan nyang geubloe ruti geukeureuja biôh geujok péng. Dudoe geuseutôt-seutôt lé ureuëng nyan, ureuëng jok péng meunan, ban geungieng teungku nyoe mantong lam seumeujid teumpat ka geuduek. Geukheun lé gobnyan, "Hai Teungku Ahmad, peue buet neuduek inoe seumeujid?" "Man ho lôn jak teuma, lôn neuk woe u rumoh hana sapeue na." "Man bunoe na goh lôn bi péng bak droeneuh. Ka lheueh lôn bloe ruti bunoe, trok lôn jak keunan, teungoh lôn woe meurumpok bak jalan, aneuëk yatim deuk-deuk, aneuëk yatim ka deuk ka leumiek ai. Mak jih beutôi-beutôi hana péng geuh. Geulakée keu gobnyan, sayang lôn, lôn bi treuk." Geukhém ureuëng nyang jak seutôt nyoe, "Hai, boh peue neuduek inoe? Pat i rumoh droen ka meutamon ureuëng han ék lé bileueng. Pakon? Neuwoe kaju rumoh, gét that jai ureuëng intat péng droeneuh. Hana meuné saudagar kaya ka diangkot mata beunda han ék imé lé guda. Meuleumpah jai neuwoe kaju ilée." Nyang beutôi neupeugah. Beutôi, kat, yak nyoe nyang nyoe neupeugah, pane péng, soe ureuëng nyan? Neuwoe ilée. Geubeudôh geuwoe treuk, trok geuduek rumoh, bi lagée ureuëng nyan peugah. Jai that ureuëng ka meutamon-tamon, péng nyoe péng jih dum, beunda nyoe beunda jih. Duek-duek peugah-peugah haba dari pat trok droeneuh nyang intat barang nyoe, geujaweueb lé ureuëng intat. Meunoe Teungku Ahmad. Lôn jameun ureuëng geupeumodal lé yah droeneuh. Lôn jameun ureuëng nyang geutueng lé ureuëng syik droeneuh. Geujok péng bak lôn untuk meukat. Nyoe inoe nanggroe Baghdad nyoe. Teutapi kareuna krisis ekonomi watée nyan inoe di Baghdad, mantong manyak-manyak droeneuh barô jih geupeugah. Nyang kheun ureuëng nyang intat barang nyan, kheun ureuëng jak bayeue utang. Hana pat peutheun kamoe meukat keuneulheueh buet beudôh kamoe plueng saboh saho. Lôn teumasok lôn plueng nanggroe Syam. Lôn meujanji lillahi ta'ala, meunyoe lôn kaya na hareuta geubri lé Allah, lôn jak bayeue utang ayah droeneuh, lôn utang lôn ngon ayah droeneuh, lôn jak pulang modal ureuëng syik droeneuh, dan meunyoe teukeudi geubri raseuki lé Allah Taala, masalah meudua laba, ata nyoe akan lôn hitong keumbali dubna laba antara lôn deungon ureuëng syik droeneuh. Teuma trok lôn keunoe beurita ureuëng syiek droen ka meuninggai. Nyoe geupeugah ayah lôn ka meuninggai. Oleh karena nyan, karena ureuëng syiek droe hana lé, nyoe uroe nyoe ata nyoe lôn pulang bak droen. Ka glah utang tanyoe dua teuh. Karena droen ahli waréh. Meukaya teuga nyan meudadak. Kaya meudadak, beutôi-beutôi kaya. Ijo kaya geuh. Kiban geucok sikap lé Teungku Ahmad na. Karena gobnyan droe geuh ureuëng peudeh, ureuëng gasien, meugeumeuseudekah deh. Geupeugöt rumoh singgah keu ureuëng jak bak jalan, keu ureuëng piôh. Nyan jai that pahala. Hän, na rumoh singgah, rumoh teumpat piôh keu jamé-jamé trok. Geupeugöt musala, geupeugöt rumoh aneuk yatim, geuibadat, macam tu. Óh watée ka meunan, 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 i gobnyan nyang geubayang keudroe geuh ka le phala geuh. Hai geuibadat geuh biasa, geuibadat nyan jimoi geuh, adat jameun keu jameun. Teuma nyoe ka meutamah deungon nilai keubaikan nyang macam-macam. Mubayang gobnyan nyang bahwa amalan nyan insya Allah Taala aman. Aman diri gobnyan teungoh bak uroe kiamat. Bak saboh malam geulumpoe sangka kiamat. Watée geulumpoe ka kiamat, geusidang gobnyan lé Allah Taala, geusidang gobnyan lé para utusan Allah, yaitu malaikat. Ubena amalan keubaikan nyang gobnyan peubuet hana nilai meubacut. Pakon na ria, na ujub, macam tu. Ha, nyan gobnyan ka seunang gati peugah lé ureuëng nyang soe lé teupo peugöt, soe peugöt nyang tanyoe gata lagak Teungku Ahmad bin Masakin nyang geupeugöt lom. Ha, hana tinggai gobnyan memang péng geuh ka le meuka pike tan, jok-jok ju keudroe geuh. Óh watée sidang, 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 hana tinggai sapeue na gobnyan sajan geuh. Beutôi-beutôi hana amalan keubaikan, hana harapan lé. Pahala haji wajéb ka abéh, pahala umrah ka abéh, pahala geubantu ureuëng nyang watée teungoh kaya nyan abéh. Jadi, timbangan amal nyan ban dai. Brat keujahatan dibandingkan ngon keubaikan. Hana lé sisa. Dudoe sang-sang na peurtanyaan. Ka abéh amalan keubaikan jih? Ka geujaweueb lé malaikat. Kon ci pareksa lé sigoe treuk. Ci pareksa lé lam lungkiek toh na lom. Dudoe geukheun lé malaikat sang-sang bak punyueng gobnyan nyang teugeungieng sangka kiamat lam lumpoe geuh. Na mantong ya Allah dua krée treuk. Na empat bacut treuk putra. Ruti ngon ie mata. Bak meutuléh nyang uroe kiamat nyan meutuléh mandum, sabab na judul lé. Ci cok timang peugah lé Allah. Cok timang tu. Watée geucok ruti sikrek geupeuduek, ka meuhimbang. Ha? Ka santeuk. Karena dua krek ruti meunoe. Ha, ka meunoe. Dudoe meugeupeuduek treuk ie mata, ie mata nyang breb-brob rhot ata jameun di donya ureuëng klik jih, aneuk yatim klik jih. Nyan meunan idong timbangan amal. Beutôi-beutôi geuhon keubajikan, preuk teukeujot. Watée teukeujot geuh nyan hana hawa geuh lé keu kaya. Peue teuma geukheun lé geuh nyan, watée geupeugah-peugah haba dudoe, hana nyang yum, hana arti bagi lôn. Hana keubaikan nyang bisa lôn peurtahankan, keucuali nyang na meuyum adalah ie mata ureuëng janda jih ngon makanan nyang lôn jok keu aneuk yatim jih, kareuna hana teuingat geuh. Nyang teuingat dalam até geuh nyan gaséh sayang nyang luar biasa sayang, nyan keuh nyang roh geubi. Hana meukareuna meunoe, hana meukareuna meudéh. Cuman lé geutanyoe nyoe nyang teukeudeh meunyoe hana tabeuet, hana jeuet iéleumé tasawuf nyan. Nyan tanyoe takira droe teuka béreh. Takira droe teuka beutôi, ya. Ha, barô peuet beungoh taseumayang suboh, teuntang kana geutanyoe phon pintoe syeuruga. Ha, barô peuet beungoh. Barô peuet beungoh tabeudôh tajak jamaah. Ha, na tabaca kulhu na tujoh goe sapo. Ha, nyan teungoh uroe kiamat, sang tanyoe phon jak. Harapan ka jeuet, harapan keu galak syeuruga ka beutôi. Tapi, ha, geuyue peubeureuséh niet geutanyoe. Kiban cara ngat beureuséh niet teuh? Ngat beureuséh niet geutanyoe, maka pelajarilah ilmu yang mendatangkan keikhlasan dalam beribadat. Meunyoe teukeudi tabeuet kitab laén nyang hana geupeugah teuntang bah nyoe, bah ikhlas, nyan teuntée saja lé geutanyoe dalam donya nyoe na teujadi hal-hal nyang hana geuinginkan. Soe hana inginkan? Droe teuh hana peureulée kareuna rugoe uroe kiamat, Allah juga hana geuyue, kareuna buet nyang geutanyoe peubuet nyan na tajak tueng eu niet ho laén, ho laén. Ha, jadi bék sampai tanyoe roh lagée ureuëng jameun peugah, ha. Ha, hana sapeue na. Bahkan dalam Al-Quran Allah Taala neupeugah, ya, na ayat saboh teungoh uroe kiamat watée ka teudong ureuëng mandum lam blang padang mahsyar, lé peureuté ureuëng nyang beriman nyang lalée geuhana geurumpok ibadat ataupun na geuibadat, gobnyan na ria, na ujub, dan teukabô laén sebagainya, rayeuk rajak ngon khof, na khof, na rajak, hana khof. Peue rajak? Hata harab tanyoe ibadat tanyoe beugeuteurimong lé Allah, sabab hana soe teurimong laén. Óh lheueh nyan, lé geutanyoe beuna khof. Peue khof? Bék teulalu geumbira tanyoe ka rhoh dalam taibadat, ka rhoh dalam takada seumayang. Meunyoe hana geupeumeu'ah lé Allah Taala, mudah saja. Mudah that Allah Taala hana geuneuk peumeu'ah geutanyoe. Iblih dubna treb isujud. Meureutôh ribée thon Iblih isujud keu Allah. Tok sigoe hana ipatéh peurintah Allah, watée geuyue sujud keu Nabi Adam, geuuse lam syeuruga, geupeuwajéb tamong nuraka. Man peue lom geutanyoe? Nyang ibadat geutanyoe barô siat ibadat, desya teuh ubé raya, maka teruslah memohon pertolongan Allah. Beuikhlas beubiet-biet. Ha, beuikhlas beubiet-biet. Cara ngat mudah, ngat teutap até tanyoe, istighfar beujai tabaca, ha, seulaweuet beu le. Meunyoe geutanyoe ingin toe deungon Allah, perbanyakkan istighfar. Meunyoe geutanyoe peureulée toe ngon Rasulullah, geuyue peule seulaweuet. Ha, lagée tapeugah beungoh baroe, karena selawat itu memudahkan, ha, datangnya mahabbah geutanyoe kepada Allah, datang mahabbah tanyoe kepada Rasulullah. Tanda toe tanyoe ngon Nabi roh le tameuseulaweuet. Pakon inan tanda hai meunoe? Tanyoe ureuëng seubot-seubot nama Nabi Muhammad, meunyoe tanyoe hana toe, hana geugalak lé Allah, han roh lah. Na ureuëng bék ilée geumeuseulaweuet tapakat deungoe beu-o. Lagée ureuëng benci keu mulod na. Bék ilée geukhanduri mulod, jak mulod han geujak. Bék ilée tapeugah geuneuk ngieng Nabi Muhammad. Lahé Nabi Muhammad beu-o geudeungoe. Maka cukup brok. Nabi memang tanyoe hana teurumpok ngieng Nabi lahé. Kehidupan Rasulullah tanyoe hana teurumpok kalon. Tetapi nilai kebaikan geutanyoe, nilai kehidupan geutanyoe uroe nyoe, deuh. Peue geutanyoe ureuëng sayang keu Nabi Muhammad? Nyoe bék ilée tapeugah sayang teuh keu Rasulullah. Meutameuseulaweuet beuot. Ha. Meunoe jih, "Man ahabba syai' katsura dzikruh," geupeugah. Beurangkasoe mantong nyang galak keu sipeue-peue nyan peugah siat. Ka nyang meunan? Neupeugah kan? "Man ahabba syai'in katsura dzikruh." Beurangkasoe mantong nyang galak keu sipeue-peue, nyan jih siat peugah ata thot. Lagée ureuëng ka galak keu dara barô na. Woe rumoh peugah, "Pajan meunan peunikah ku?" Jeulamé that. Lagée ureuëng ka galak keu lakoe. Ha, that dong bak ceureumen lhôh droe, manoe that. Nyang meunan-meunan meusti. Ha, gadoh peugah meunoe peugah meudeh lagée ureuëng ka galak geuh keu. Pat tateupeue gobnyan ka galak geuh, roh geupeugah ata thot. Peugah lé, peugah lé. Ha. Ureuëng galak keu rumoh, geupeugah masalah rumoh, ureuëng galak keu moto, geupeugah masalah moto, ureuëng galak keu honda, geupeugah keu honda. Ha, ureuëng galak keu cét rumoh, maka geupeugah-peugah cét. Ha, teuka geuduek-duek peugah lé, "That lagak rot cét rumoh jih baroe." Ha, nanti geupeugah na soe-soe nyang meurumpok, "Na ka ngieng kah cét rumoh jih kiban hi?" Ata-ata that geupeugah. Nyan beutanda putra, cinta. Ha, putra makna cinta ka teuingat-ingat. Ha. Ka. Syahdan, barang siapa berkehendak menjalani akan jalan tarekat ahli sufi ini, dan dinamakan akan dia jalan orang-orang yang mukarrabin dan jalan orang-orang yang muttaqin. Peringatan bacut untuk geupeuyakin geutanyoe beutatem meurunoe ileumé sufi, artinya ileumé yang membersihkan hati dalam perkara bermunajat kepada Allah. Peue ileumé nyan? Ureuëng nyang geumeurunoe ileumé tasawuf, maka ureuëng nyan roh dalam golongan mukarrabin. Peue golongan mukarrabin? Ureuëng nyang seulalu meundekatkan diri keupada Allah. Óh lheueh nyan roh dalam kawan ureuëng muttaqin. Peue muttaqin? Ureuëng nyang teumakot keu Allah. Ha, kiban hi ureuëng takot keu Allah? Ureuëng teumakot keu Allah Taala nyan le macam. Kiban cara ngat takot keu Allah? Nyoe teungoh buleuen Ramadhan, la'allakum tattaqun geupeugah. Kutiba alaikumus siyam, geuyue puasa beubeutôi. Keupeue tujuan? La'allakum tattaqun, ngat meutamah teumakot tanyoe keu Allah. Teumakot bak peue? Teumakot bak peurintah han takeubah, teumakot bak larangan han talawan. Nyan geukheun muttaqin. Meukiban cara ngat muttaqin teuh? Wa may yattaqillah. Ha, kiban cara ngat muttaqin? Cara ngat muttaqin geutanyoe, ha, tafaqquh fi dinillah. Ha. Abadikan istiqamah droe geutanyoe, tapeu-istiqamah droe, tapeu-istiqamah aneuëk ngon keuluwarga beuroh dalam tafaqquh fi din. Peue makna tafaqquh? Hana piôh-piôh beuet sabe-sabe. Hana peugah nyoe, hana peugah jih, hana peunteng laén. Nyang peunteng sipeue sagai? Tanyoe beumuphom agama Allah. Kiban cara ngon muphom? Hai ngon tadeungoe-deungoe treb-treb muphom keudroe. Mai lôn ka muphom bak hai lôn peubuet. Oh, nyan na peue laén. Nyan lagée honda item udeb, óh watée tapeuplueng ka hai plueng, ka sangkot rhem. Nyan payah miyah bengke. Ha, na ureuëng ya, honda geubereh. Barô mantong honda, teuh geuseutat, meukham udeb. Langsong udeb teuh geuseutat, até geuculok igoe, ka maté. Kana igoe honda meunan, honda pro jameun. Honda pro jameun, ya até geugengkol, sigengkol udeb, até geugah kontan gah. Ha, hana geupeudiang barang, hana sapeue begitu, geuculok igoe, paih keuneuk gah nyang keuneuk maté. Nyan meunyo tamé bengke, CDA ipeugah reuloh. Ha, payah kantau. Ha. Makanya lé geutanyoe harus tapeurbaiki diri. Cara peurbaiki ngon peue? Ngon ileumé, laén na cara. Ha, pat nyang na beuet tabeudôh tajak, tajak deungoe-deungoe, tasimak-simak. Ha, nyoe nyang gura kan? Bék ilée tapeugah tanyoe jeuet tabeuet tadeungoe beuet teuh. Ha, hon jak, jak beuet kajak kah ju. Mai droe na neujak, droe ka tageupeugah barô hana abéh kuamai lom. Nyan teungku, nyan tanyoe brok até. Han geutueng lé Allah. Na tajak tanyoe ma, na tajak tanyoe yah, aneuk teuh maté hai jak. Nyan han glah teuh cit. Karena lam Quran, tanyoe ngieng bak Quran. Aturan phon ipat bak Quran, "Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja." Óh lheueh nyan geupeugah, "Inna akramakum indallahi atqakum." Manusia paleng mulia lam donya nyoe adalah manusia nyang paleng teumakot keu Allah. Kiban makna mulia? Mulia lagée geupeugah lam Quran cit, "Wa ja'alani minal mukramin." Geuyue meudoa geutanyoe beurôh lam kawan makhluk nyang geupeumulia lé Allah. Indang tah mulia geutanyoe. "Allahumma akrimna bil fahmi." Ya Allah, neupeumulia lôn muphom agama. Na ureuëng mulia tamuphom agama nyan hina. Nyang geukheun ureuëng mulia muphom ngon agama Allah. Muphom ngon aturan Allah. Hana tajeuet peubiyeu-biyeu teuh masalah agama. Hana tajeuet peumeunan-meunan. Adak barangkaban, hana keudroe teuh, hana masalah. Nyang peunteng agama Allah, bubék masalah. Hana keudroe teuh ngon tapajoh lam donya, hana peue-peue. Nyang peunteng agama Allah Taala, bék hina. Ha, tengok hana meuawai-awai peulheueh ata droe. Tapeulheueh ata agama, geupeulheueh geutanyoe lé Allah. Tapeuseuleusai agama, geupeuseuleusai geutanyoe lé Allah. Tapeuseuleusai nyang ipeureulée lé agama. Allah Taala ka lheueh geumeujanji, "Ureuëng peumulia agama lôn, nyang kupeumulia jih. Ureuëng peutrok hajat agama lôn, lôn peutrok hajat jih. Tapi ureuëng kaleueng-kaleueng hajat agama lôn, nyang kaleueng hajat lôn, lôn tôb pintoe rahmat keu jih." Nyan janji Allah. Ha, nan kalon, ha? Ha, nan kalon ureuëng nyang geupeusinggah hareuta lé Allah Taala dalam donya, gobnyan ubena geuhambo keu agama mandum. Hana meugiak pike pih hana geujak mutang. Insya Allah Taala geupeumudah cara lé Allah. Jadi meudoa bak Allah Taala, "Ya Allah, neupeumulia lôn muphom agama." Sabab nyang hana muphom agama dak mulia that ina tanyoe. Ha, hana yum tanyoe. Iteunak rata sagoe. Ha, tho teunak geutanyoe rata sagoe. Droe keudroe teuh. Ha, icaci maki deh. Ha, kecuali si ureuëng nyang benci dengan nikmat. Ha, ngon nikmat Islam, nyan icaci si. Sabab cacian makian nyan sabe na. Allahumma akrimna bil fahmi wal hifzi. Pat tanda ureuëng mulia? Na roh tanyoe lam kawan ureuëng mulia? Oh, tapeugah tameudoa beurôh. Pat tanda geutanyoe ka roh? Hifzi. Peue makna hifzi? Teujaga tanyoe daripada dosa. Mana ureuëng hana desya sama sekali? Geupeugah mandum manusia na dosa. Teutapi meunyoe ureuëng ka geujaga lé Allah Taala, geupeuingat untuk tobat. Ha. Kiban geukheun? Mahfud. Ha. Mulia manusia dalam donya nyoe, kiban cara Allah Taala geupeumulia hamba, geupeulihara daripada dosa. Han roh tanyoe ureuëng nyang meulet-let ngon dosa. Saboh treuk, wa qadail hawaiji. Pat tanda ureuëng mulia? Geupeutrok heuet lé Allah. Geupeutrok hajat lé Allah. Peue nyang tacita-cita lé geutanyoe, na saja cara geutrok. Padahai meutapike tan, tapi meuheuet teuna geupeujok lé Allah. Wa qadail hawaiji fid dunya wal akhirah. Orang yang mulia itu adalah orang yang selalu terpahami, paham ia dengan agama. Watée tanyoe paham ngon agama, han roh tapeumeunan-meunan agama. Oleh nyan lom lé geutanyoe teujaga daripada dosa. Dan ureuëng nyang mulia nyan trok hajat cita-cita dalam donya, trok hajat cita-cita singoh uroe kiamat. Nyan ban janji Allah Taala dalam Al-Quran. Meunyoe tameulakée bak Allah, "Allahumma waj'alni minal mukramin." Jadikan daku, ya Allah, orang-orang, hamba-hamba yang Kamu muliakan, yang Engkau muliakan, ya Allah. Peue makna mulia? Trok cita-cita deungon ridha Allah, dalam ridha Allah, óh lheueh nyan teujaga tanyoe daripada dosa, dan lé geutanyoe neupeumulia lé Allah Taala deungon cara tamuphom agama. Ha, jadi ureuëng nyang meurunoe iéleumé tasawuf, ureuëng nyang meurunoe iéleumé sufi adalah orang-orang yang akan mendatangkan nilai takwa dalam hatinya, dan orang yang belajar ilmu sufi itu akan sampai pada tingkat orang-orang yang telah sampai yang dikatakan dengan mukarrabin. Cara putôh droe ngon Allah, ha, ngon zikir. Ha, zikir nyang ikhlas itu. Ngon istighfar tu. Ha, tanyoe hana peunghalang sebenarnya dalam dunia nyoe. Antara tanyoe dengan Allah hana peunghalang. Pakman tanyoe terhalang tagoe sapu teutan, tangieng meunoe kon, tangieng meudeh kon. Ha, nyang tukang halang droe keudroe teuh. Tanyoe nyoe donya. Donya nyoe, ha, langét bumoe asoe donya nyoe, nyoe donya cit. Ha, mungkin, ha, mupo ié ngon ié. Ié han jeuet ijak karena meutheun ngon ié. Ié krueng até treun keudeh u laôt, ha. Ié krueng até treun u laôt, meusapat ié laôt ngon ié paseueng. Na bintéh na babah kuala. Na ijak kheun lé laôt, noe ceugah. Nyang pakai jak-jak keunoe nyoe gampông lôn. Na meudawa dua. Ijak ju lagée abak lagée droe ju. Ié, peue kheun ié krueng itreun keudeh u laôt, ié laôt iék keunoe meulawok-lawok. Hana peubatai karena lam krueng tinggai. Teuma masalah eungkôt, lagée haba nyan, nyan eungkôt icok sikap keudroe. Ha, lé eungkôt bacut hana peue jak treun keudeh u laôt. Teusuan meutai. Meunan sileueng keu surée hana peue jak ék keudeh u Meunasah Teumbong. Tinggai heueng i. Ha, meuninggai. Jadi lé geutanyoe nyoe beucarông beradaptasi. Donya ngon donya hana meutheun. Jai keu ureuëng jameun na. Nak meukon na peudeh trieng sunggoh deuh kungieng Allah dah. Ma Allah Taala pu theun-theun brok-brok nyang likot peudeh trieng. Ha, sehingga deuh kungieng kan. Kon nyan bahasa kinayah. Ha, nak meukon na peudeh trieng sunggoh deuh kungieng Allah Taala nyan peue makna jih? Nak meukon karena na donya sunggoh leumah nyata bak lôn kiban nyang geukeuheundaki lé Allah, kiban nyang geupeujeuet lé Allah. Donya geuumpama deungon peudeh trieng. Kiban peudeh trieng hana lagée peudeh trieng daeu lé geutanyoe. Le that uroe lam peudeh trieng nyan putra meuruwa. Ha, lam peudeh trieng nyan peue? Ceurapée. Lam peudeh trieng nyan peue? Ubena peunyakét meusapat lam peudeh trieng. Donya nyoe peureuseh lagée peudeh trieng. Na meuruwa, na ceurapée, na duroe, meutalôb hanjeuet. Toh teuma ceurapée, lakoe. Toh meuruwa, peurumoh. Toh uleue lhan, aneuk teuh. Ha, meulintai teuh. Ha, nyan peunyakét mandum. Ha, jadi na asoe donya, karena geutanyoe mantong berharap penuh dengan dunia, sehingga tak nyata apa yang dijanjikan lé Allah. Nyang geumeujanji bibie ta uroe kiamat. Han leumah teuh uroe kiamat nyan. Pakon na leumah uroe kiamat, han deuh syeuruga, han deuh neuraka. Pakon? Padok ngon rumoh raya. Ih, hawa tanyoe, hawa tajih. Sehingga han deuh ata nyan. Maka tugaih geutanyoe uroe nyoe, lam donya nyoe cah peureudeh, cah peureudeh trieng. Ha, bék iduek peunyakét. Ha, bék iduek peunyakét bak droe teuh. Peureudeh trieng nyan droe teuh. Ha, droe keudroe teuh. Karena ka lheueh neupeugah lé Syekh Ibnu Athaillah dalam kitab Hikam. Peue neupeugah lé Allah? Tidak mungkin terhijab dirimu dengan dirimu. Aku jadikan itu semua sebagai pertanda alamat aku itu ada. Kenapa kamu tidak bisa melihat yang nyata, geutanyong. Geutanyong lé Allah. Hai, kupeugét donya, kupeugét nyoe, kupeugét jih kan, ngat deuh na lôn. Dan ah watée kupeugét ata nyan pakon hana deuh lé lôn, geutanyong lé Allah. Nyan soe salah? Salah droe geutanyoe, keupeue tajak meulalée droe teuh ngon asoe donya. Nyoe contoh keunoe. Ha. Nyoe, di peunan ni. Nyoe bintéh, nyoe. Nyoe beutôi. Putra inong nyang lé ureuëng beutôi, beutôi bukon? Beutôi. Na deuh keudeh lam kama nyan peue-peue dalam. Nah. Ha. Pakon éh han deuh mah? Sabab kon ata droe na. Sabab kon ata droe na. Beutôi han deuh. Ha. Tapi nyang kubée buet nyoe nyang peugét bintéh nyoe soe? Soe awai na bintéh ngon hana? Hai buyuan ban jaweueb. Soe awai na seumeujid ngon hana? Awai hana. Nyang ilikot nyan, nyan putra bintéh hi kah? Ilikot bintéh nyan teupo rumoh? Hah? Rumoh mana ini? Iram bang na deuh rumoh droeneuh. Ha, ka meunoe, nyoe inoe neuduek. Neucingieng keunan u likot deuh rumoh droeneuh. Ka neucingieng ju lé. Putra deuh. Rumoh peue bintéh deuh nyoe. Meunyoe neungieng ngon mata putra deuh. Bintéh. Meunyoe neungieng ngon até peue deuh? Rumoh. Ha, ka rab beureh deuh. Ha. Hai ata droe keudroe kiban cara ék han deuh. Nyo ka? Nyoe tanyoe taduek lam donya nyoe, tanyoe donya, donya tika donya. Nyang geupeuna lé Allah Taala nyang kubée bu akhirat, ipat na syeuruga na neuraka. Pakon han deuh tangieng syeuruga meutuwah nyan? Ipadok lé donya nyoe. Ha. Nyan inan blang lam kama nyan, ha. Ha, na thon inan, na kipah angén. Ha, na taloe putôh tu. Ha, lagée ureuëng tikoh di dalam nyan. Ha. Meunyoe han deuh geungieng lé ureuëng nyang peuduek nyoe gura hi. Pakon gura? Masa ata droe keudroe teuh han deuh. Ha, meunyoe teukeudi tanyong hai tem deuh yakin na teuduek inoe lam donya, tajeungeuk keudeh u miyueb, han deuh kubu, nyoe pat taduek, han deuh tanyoe peupeueng keurunda, han deuh tanyoe ka meubalot ngon ija kafan. Maka sayangilah kepada dirimu, kamu itu sedang ditipu oleh dunia. Wallah. إن الله وملائكته يصلون